Ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Mwtai Kangal Mami Tariu. Bosor thangbaikha, Bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibung no sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond. আগামী 11ই অক্টোবর সন্ধ্যা 6 ঘটিকায় রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের 1 নম্বর হলে অনুষ্ঠিত হতে চলেছে শারদ সম্মান 2025, যেখানে মায়ের গমনে অংশগ্রহণকারী এবং বিভিন্ন বিভাগে বিজয়ী ক্লাব এবং পুজো কমিটিদের পুরস্কৃত করা হবে। আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশোর্ড জুয়েলারি আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% 100% exchange value, প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjusri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksa-ni thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina gantini borom, halokni puitu, Ma Kunjusri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini bwswk jorani Kokborok koktwmao. Puila phaidi nailaiano tinini koktwma rok. Huijak koktwmani bisingtwi Kami thanani OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai police tang tei Uttar Maharani amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjak 580 kg synthetic karan hatidor 1 crore wngkano. Abo hai kheno party city bani phainaino arrest khlaikha. Kwrak Chakmagar amchaini Ghat ganani bolongo khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha. Bini mung Bhojon Debnath. Patimungni koktwma mankha, kino patimung thaio thangwi sogwi kha Teliamura thanani police. Bisingtwi kwraksal phungo khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha. Kwbangma marini koila tablet tei brown sugar. Patimung Bujong Nogor amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Bahar Miya. Laithangnai tang sal horo Ramthakur Girls School o habwi rang khogwi twlangnai khoroknwi sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Paithago kwraksalo borokno hangko dorbar nogo tisakha police. Kwrak salo Veljurul Basi amchaini Monchoron Parani tongnai sakhamya Nitu Debbarmano chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha BJP haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Abo hai khe chubachu manmani bai a nukhungni borokni bisingo nukjakha khatungmung. Kwrak salo Jolaibari Bidhan Sabha amchaini jwngjalo kwlaijak dalbidal thaino visit khlainani thangkha Montri Sukla Charan Noatia. Aswk bini logio manjakha Jolaibari RD Block ni Advisory Committee no khobwi kubun kuchuk beremni okamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Mungia Kami thanani OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai police Samplaibari tei Uttar Maharani amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sedik kwran. Hatio aboni hatidor 1 crore hai wngano. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa sidi paniya khlainaino arrest khlaikha police. Phekmungni baniya khlainairok tabuk kwtal kwtal idea tubui kaisa thaini tei kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi twlangwi tongo. Abo hai kheno kwrak salo Assam tei Tripura hasteni juda juda malkhungni number plate thepaui sidi baniya khlainani thangwi tongmani koktwma kasai phaikha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi Mungia kamini OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai Champlai tei Uttor Maharani kami juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sidi kwran. A patimungo khungni malkhungno seize khlaikha police. Abo hai kheno sidi kwran manjakmani koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani SDPO Rohan Krishna tei DCM Surojit Debbarma. Borokni manjakmungo a salo naitugwi manjakha 580 kg sidi kwran. सबसे पहले मुंगियाकामी PS ने बहुत ही अच्छा काम किया है। यहाँ पे सनेश है, OC है, यहाँ के बड़े बाबू। इन्होंने बहुत ही अच्छे से प्लानिंग करके, बहुत अच्छे से एग्जीक्यूशन करके, और मतलब काइंड ऑफ ये highway man of Tripura police बोल सकते हैं। इन्होंने पूरा highway, national highway को एकदम, इनका एक पूरा टैक्टिक्स है, इन्होंने बहुत एक्सपीरियंस से चीज़ें सीखी है। उसका परिणाम है कि आज का जो रिजल्ट है वो है total 580 kg of ganja, suspected to be ganja, dry गांजा मिला है, जिसकी market value approximately 1 crore के अराउंड होगा। और ये एक दो व्हीकल से मिला है। ये थोड़ा चेजिंग करना पड़ा गाड़ी को, और बाद में व्हीकल इंटरसेप्शन से हमने एक टाटा सफारी गाड़ी है और एक दूसरी गाड़ी है, इनको सीज किया। अक्यूज्ड भी हमें मिला है। अकॉर्डिंगली हम आगे इन्वेस्टिगेशन करेंगे इसका। And I also want to tell कि आप लास्ट एक महीने का रिकॉर्ड भी देखोगे, इससे पहले भी, तो मुंगियाकामी PS में बहुत बार continuously they are performing और एक kind of major crackdown हो रहा है ड्रग्स पे। जैसे हमें DGP sir ने इंस्ट्रक्ट किया है और SP sir की लीडरशिप में ये सब हमने, ये हमारा रिजल्ट है, अचीवमेंट है, and we are doing, we are continuing to do so. नहीं, नहीं, अलग अलग गाड़ी है, अलग अलग जगह है दोनों। तो ये मतलब एक जगह नहीं है, it is two places. ये महारानीपुर है और दूसरा सनाई, चंपाई। ओके। हाँ, ये थोड़ा एक, ये मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आजकल एकदम नए नए तरीके यूज करने लगे हैं। हमें नंबर प्लेट्स मिली है गाड़ी के अंदर, different different number है, एक कुछ आसाम के नंबर है, कुछ त्रिपुरा के नंबर है, तो उसमें चेंज करते होंगे प्रोबेबली। एक्चुअल जो उसका गाड़ी का नंबर है, अलॉटेड नंबर है, उसका ये एक subject of investigation है। दूसरा, इसके अलावा ये क्या करते हैं कि जैसे प्रेस का एक बना के कि प्रेस की गाड़ी है, वो भी एक नया चीज़ करा है। Duty telecom लगा के, जिससे इनको फ्री पैसेज मिल जाए व्हीकल चेकिंग में, व्हीकल चेकिंग में रुकना नहीं पड़े। तो ये भी नई नई चीज़ें आ रही है। इसलिए मैं बोलूँगा त्रिपुरा वासियों से कि यदि कोई भी व्हीकल चेकिंग नाका पे कोई यदि चेक कर रहा है तो उनको कोऑपरेट करना चाहिए, क्योंकि ये एक पब्लिक इंटरेस्ट का मैटर है। कोई भी हो, चाहे से प्रेस हो, मीडिया हो, कोई भी हो, सबको एक कोऑर्डिनेटिंग और एक रहना चाहिए। A salo Sambalai amchaio khungsa malkhungo naitugwi manjakha 219 kg siti kwran. A malkhungo mankha telecom duty ni sticker, press tei kaitham juda juda malkhungni number plate. Yang tei khaksa phaising hinkhe Uttor Maharani amchaio manjakha 361 kg siti kwran. Abo hai kheno khoroksa phekmungni baniya khlainaino arrest khlaikha police. Bini mung Sanjit Sarkar. Kwrak salo kainwi juda juda thaio naitugwi manjakha 580 kg siti kwran. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. एक बंदा पूरा एंगल रखो उसको, कैसे कैसे हो रहा है। Teliamurani simi Biplab tei Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Kwraksal phungo Chakmaghat amchaini Nokaghat ganani bolongo khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha. Bini mung Bhojon Debnath. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwi kha Teliamura thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha Bhojon Debnath khoroksa malkhung sonai hwnwi salbrumni hai kheno samungo ongkhorwi thango hwnwi. Phiyaba sarik wngmani yagulo phano nogo kiphilwi sogwiliya. Paithak a patimungno rwgwi nokni bororok naituknani chenglaikha kwraksal phungo. Bini mang kwthwi kwlaijak mankha Teliamura thanani Chakmaghat amchaini Nokaghat ganani bolongo. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police tei forensic team ni adongrok. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Teliamura sakham nogo. বড় রাস্তার পাশে ছোট একটা নালা টাইপ আছে, ওখানে একটা বডি পাওয়া গেছে, যার নাম ভজন দেবনাথ, বাড়ি চাকমাঘাট লোকনাথ আশ্রম মন্দিরের কাছে। তো এখন বডি আপাতত ফার্স্ট অবজারভেশন যেটা দেখা যাচ্ছে সেটা হচ্ছে বডির মুখের থেকে ওর ফেনা বেরিয়ে আছে এবং তার প্রিভিয়াস হিস্ট্রি, সে আগে ড্রাগ এডিক্টেড ছিল, পাশাপাশি ছিচকে চুরও ছিল, এমন রেকর্ড আছে। তো এখনো কিছু বোঝা যাচ্ছে না, আমরা FSL team call করেছি, পরে যেটা দেখা যায় সেটা কি হয় সেটা তদন্ত সাপেক্ষ। সে মারা গেছে, এর নাম হচ্ছে আপনার ভজন দেবনাথ, মানে আমার বড় ভাই কি। বাড়ি হচ্ছে চাকমাঘাট লোকনাথ মন্দিরের লগে। কোন সময় থেকে বাড়ির থেকে মানে আসলেন? কোন সময়তে বলতে এত গাড়ি ড্রাইভার, গাড়ি ড্রাইভারের তো কোনো টাইম টুইম নেই কোন বেলায়। তাহলে ভোরে গেছে, বাইরে এসে যা, তাহলে 9টার দিকে আবার ফিরে আয়া পড়ছে। তা আমি তো আবার কাজে গেছি। কবে ভোরে গেছে? পরশুদিন, মানে কালকে ভোরে গেছে কি বাইরে। বাইরে গেছে বলতে আপনার 9টার দিকে আবার আয়া পড়ছে। মানুষের লগে দেখছে, দোকানের সামনে নামছে, আমি টাইমে সেরে। তারপরে দেখি এই 9টার সময় থেকে যে হ্যাঁ বাইরে গেছে, তাহলে তো গাড়িটা আমরা মনে হচ্ছে আবার মনে অন্য গাড়ি টিপে গেছে, আছে। তাহলে 9টার থেকে আপনার গেছে, এরপরে তো বিকাল সন্ধ্যা দুপুর আইছে না যে, ডাউট হয়েছে দিকে, আমরা সন্ধ্যার পর থেকে আমাকে আইবো না 8টা 9টা বাজলে, এবার 9টা বাজলে দেখছি আইছে না, এরপর রাত্রেবেলা বাইরে এক বিচারছি, খুঁজছি টুজছি পাই না, এত মোবাইলও নাই যে ফোন করে জিঙামো, বা অন্য সময় কোনো কেন গেলে দেরি হইলে আইতে ফোন করে, ফোনও করতেছে না, কারো মোবাইল দিয়া বা মনে করেন মোবাইল নিজে না থাকলে ফোন করে, ফোন করে না, বিচারছি 12টা 1টা অবধি পাইছি না। এখন ভোরে কেডা বলে এনো আপনার ইয়া দোকান খুলে কি বিশ্বকে না ভোরে গেছে, যাওয়ানোর সময় তাই দেখছে কি, দেখছে পরে তো বাইরেছে খবর। এরপর তো ভোরে আমরা বাড়িতে খবর গেছে, পরে তো আমরা আইলাম, আর দেখলাম। কি মনে করতেছেন, মানে মাইরা ফালা দিছে। এটা তো আপনার এই যে মাইরা যে উপরে টিলার উপরে যে মারছে, মাইরা আপনার এই যে এন্দা হেড চাই আছে, তার নিশানা আছে তো। আপনার রাত্রি পুলিশ আইন টিম টুম গেলে দেখতে পারবো। এমনি কারো শত্রুতামি আছে না? শত্রুতামি বলতে নাই, শত্রুতামি নাই, কিন্তু মাইরা যে ফালাইছে দাগ আছে। এমনি নেশা টেশা করে? নেশা আগে করতো, মিথ্যা কথা না, নেশা আগে করতো, এখন কোনো নেশা টেশা করে না, মদ টদ খায়। মানে আগে নেশা বলতে? আগে নেশা বলতে কতটা খাইতো। এমনি করে কি জানে? তাই না, ড্রাইভার। নাম কি? ভজন দেবনাথ। বয়স? বয়স ধরেন না আপনি, 37। আপনার নাম কি? স্বপন দেবনাথ। আপনার? আমার ধরেন 33। না, আপনার কি? আমার বড় ভাই। Patimung rwgwi nukhungni borokni khakamung khoroksa swk bai bwtharwi khiklai kwlangjakhana hwnwi. Phiyaba patimung rwgwi tei kaisa koktwma kasai phaikha Bojon Debnath thepmungni manwirok chao hwnwi. Patimung rwgwi nukhungni borokni bisingo nukjakha khakhamung. Phiyaba kubui patimung tamo police saitogwi naitugmani yagulono sawi manai. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwraksal phungo khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini bokol yaba tablet tei brown sugar. Patimung Bujong Nogor amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Bahar Miya. Phekmungni yakni kakrwnani bagwi haste haphang dal bidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba aboni mungsa pherlaimung nukjakya. Abo hai kheno haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwraksal phungo khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 2.5 lakh rang manwini bokol yaba tablet tei brown sugar. Patimung Bojong Nogor amchaio. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Bahar Miya. ভোরবেলা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমাদের থানা এলাকারই আর কে নগর স্থিত পঞ্চায়েত টিলায় বাহার মিয়ার বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে ড্রাগস মজুদ আছে এমন সংবাদ আসে। তো সেই সংবাদের ভিত্তিতে আমি এবং আমার থানার অন্যান্য অফিসার ও স্টাফ সহকারে বাহার মিয়ার বাড়িতে তল্লাশি করি। তল্লাশি করার পর বাহার মিয়ার বাড়ির থেকে প্রচুর পরিমাণে ড্রাগস উদ্ধার করা হয়। সঙ্গে বাহার মিয়ার ছেলে রাজু মিয়াকেও ওইখানে ডিটেইন করা হয়। ডিটেইন করার পরে বাহার মিয়ার বাড়ির থেকে এই ড্রাগসগুলি উপস্থিত লোকজনের সামনে আমি বাজেয়াপ্ত করি এবং নিয়ে আসা হয়, এই ড্রাগসগুলি থানাতে নিয়ে আসা হয় এবং বাহার মিয়ার ছেলে রাজু মিয়াকেও থানাতে নিয়ে আসা হয়। উক্ত বাজেয়াপ্ত যে নেশা সামগ্রী, ওগুলি বাজার মূল্য আনুমানিক 2 থেকে 2.5 লক্ষ টাকা হবে। এবং বাহার মিয়ার ছেলে রাজু মিয়াকে এখন প্রসিডিউর চলছে, এনডিপিএস অ্যাক্টের প্রসিডিউর অনুযায়ী তাকে আগামীকালকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে। তাছাড়া আমি এখানে জয়েন করেছি, বুদ্ধনগর থানায় জয়েন করেছি প্রায় 2 মাস হবে। এই 2 মাসের মধ্যে আমি পুজোর আগেও প্রচুর পরিমাণে বিলেতি মদ বাজেয়াপ্ত করি। এবং এই ধরনের নেশা জাতীয় সামগ্রীর বিরুদ্ধে অভিযান আগামী দিনেও জারি রাখবো। Paithago a borokni bungwi Bojong Nogor thanao NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Patimungno rwgwi police tabuk tamo sakthar-mung naharno abo jorano kok sanai. O salo abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjakmani bai hasteni lukurokni bisingo rwjakha dal bidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Obitni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai tang sal horo Ramthakur Girls School o habwi rang khogwi twlangnai khoroknwi sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Paithago kwrak salo borokno Hangko Dorbar nogo tisakha police. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi khwna rwkha, laithangnai tang sal horo Ramthakur Girls School o habwi cash 25,000 rang khogwi twlangmani koktwma kasui phaikha. Paithago a patimungno rwgwi East Agartala thanao FIR khlaijakmani koktwma. Abo hai kheno yangtwi khaksa phaising laithangnai kisa sok sal swkang Bonomalipurni tongnai Partho Laskorni nogo sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Paithago patimungno rwgwi CC camera footage naiwi patimungo kwrwngjak Rajib Kormokar mungwi khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. গত 13 তারিখ, গত 13 তারিখ আমাদের রামঠাকুর গার্লস স্কুলে আমরা সকালবেলা কমপ্লেন আসে, গার্লস স্কুলে চোর ঢুকে এবং ভিতরে ইন্টারনাল যে কলাপসিবল গেট, ওই গেট এবং হেডমাস্টার রুম এবং অফিস রুমের তালা ভেঙে এবং আলমারি, স্টিলের আলমারি ভেঙে জিনিসপত্র কিছু চুরি হয়। তো তারা কমপ্লেন করেছে হেডমিস্ট্রেস, কমপ্লেনে দেখা গেছে তাদের আলমারি থেকে 25,000 টাকা ক্যাশ চুরি হয়েছে। আমরা ঠিক তার আগের দিনও চোর আমাদের কাছে রিপোর্ট আসে, ওই পার্থ লস্কর বাড়িতে, অর্থাৎ বিজয় সিংহ বনমালীপুর, ওনার বাড়িতে চোর জানালা দিয়ে প্রবেশ করেছিল। তো এখানে চোর বিশেষ কোনো জিনিস চুরি করতে পারেনি, তবে ওনার ওয়ালেটটা মিসিং ছিল, ওয়ালেট হারিয়েছিল, কিছু টাকা ছিল ওয়ালেটে। এই বিষয়ে তো ওইখানে আমরা ভিডিও ফুটেজ পেয়েছি যে বনমালীপুর পার্থ লস্কর বাড়িতে ওনার ভিডিও ফুটেজ পেয়ে আমরা চোরটা আইডেন্টিফাই করেছি, হ্যাঁ, যে চোরটা, এটার নাম রাজীব। হ্যাঁ, তারপর আমরা টোটালি তাকে, আমাদের স্টাফ এবং অফিসার আমরা টোটালি তাকে তল্লাশি করি, খুঁজতে খুঁজতে আমি ইভেন আমিও কালকে সারা রাত ওকে নাইট করেছি। তো ফাইনালি ওকে কালকে ভোর রাত্রেবেলা আমাদের বউবাজার তমাল চৌমুহনী, হ্যাঁ, রাত্রে 3:30টা নাগাদে আমাকে ওকে আমরা ধরতে পেরেছি। এবং তার কথা অনুযায়ী আরেকজনকে আমরা দীপঙ্কর, আরেকজন দীপঙ্কর বসাক, ওনাকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি। তারা একসাথে তারা চুরি করেছিল এবং দীপঙ্কর বসাক এবং চুরি মাল, ওনার ভাঙাচোরার দোকান আছে, উনি সবসময় প্রায়ই চুরির মাল তাদের থেকে, চোর থেকে কেনে, তো সেই হিসাবে ওনাকেও ধরা হয়েছে আজ। এবং যে রাজীব, ওর কাছ থেকে আমরা, রাজীব কর্মকার, ওর কাছ থেকে ইয়ে করে দেখা গেল 5,000 টাকা আমরা ক্যাশ রিকভার করেছি। এবং এই টাকাটা সে স্বীকার করেছে যে স্কুল থেকে যে চুরি করেছে ও সেই, হ্যাঁ, সেই ক্যাশ টাকা 5,000 টাকা, বাকি টাকা সে খরচ করে ফেলেছে। এবং আমরা, এবং বাকি যারা যারা আছে, হ্যাঁ, তাদেরকেও আমরা ইয়ে করেছি, চেষ্টা করেছি, কিন্তু ওইখানে যে সিসি ক্যামেরাটা, রামঠাকুর সিসি ক্যামেরার যে ডিভিআরটা চোর নিয়ে গেছিল, তার স্কিল লেবার, তার জন্য এখান থেকে কোনো আমরা ভিডিও ফুটেজ পাইনি। তো হাওয়েভার আমরা ওই টাইমিংটা দেখে আমরা বাকি আমরা দেখছি, হ্যাঁ, বাকি টোটালি চোরকে আমরা ইয়ে করবো। মাঝখানে চুরি মানে অনেকটা কমে গেছে, লাস্ট 10-15 দিন আমার কাছে চুরি রিপোর্ট আসেনি, কিন্তু রিসেন্টলি এই দুটো ঘটনা, চোর প্রবেশের দুটো ঘটনা ঘটেছে, তো এর মধ্যে আমরা চোরকে রিকভারি করতে পেরেছি। হ্যাঁ, এবং আরো একটা দুটো ইয়ে আছে যে তাদের কাছে জিজ্ঞাসা করে বাকিগুলো আমরা ধরার চেষ্টা করব। Aswk Rajib Kormokar ni kok bai bini logini tei khoroksa sikokno arrest khlaikha police. Bini mung Dipankar Bosak. Paithago patimungno rwgwi kok songphatikmani yagulo Rajib Kormokar sak baithangno gosikha. Ramthakur rwngnogo bo bono manwi khwnwi khogwi hwnwi. Paithago bini yago naitugwi manjakha 5,000 cash rang tei kubun rang hwnkhe kubun thaio swbai khibikha hwnwi sawi mankha. Paithago kwrak salo bono hangkor dorbar nogo tisakha police. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Kwrak salo Vejural Bajai amchaini Moncharan Parani tongnai sak hamya Nitu Debbarmano chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha BJP haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Abo hai khe chubachu manmani bai a nukhungni borokni bisingo nukjakha khatungmung. Aswk kok sanani thangwi nokni nokphangjwk saka 2008 bisini simi bwsai buphang sakani kwlaiwi hamya kwlaimani hwnwi. Aphuruni simino borokni nukhungo nukjakha teibo biyal hwnwi. Bwsa khoroknwi tongma bo bwsa bwrwino khe kaiwi horkha hwnwi saka. Rang puisa kwrwini bagwi bwslano lekha swrwng rwui manliya hwnwi. Abo hai kheno nok nukhungno bo swnamwi manliya hwnwi. Watwi phaikha hwnkhe arono ri sungwi koton khlaiwi tonglaio. Paithago abo hai khe tongthai nok swnamwi rwjaknani bagwi chubachu manma bai belai kheno kha khamjakmani kok sakha. Abo hai khe swkango khoroksabo chubachu khlainai kwrwi hwnwi. Balukhano hwnkhe o nok khungnwi tongjakmani bwsa bwrwi bo kaikha bwla hwnkhe bini bo tongkha. Hwnkhe tei khungsa hwnkhe bwsa sikla tongo hwnkhe bo khungsa nakha hwnkhe chwng nok kwrwi hwnkhe ba chwng oro haino sapara khainai orono tonglaijakha ta. Hwnkhe tongmani bisingo wng ha sakani media rok phainai norokno ang aswkno hambai rwkha. Norok media rok phainai eko joto chini montri eko chini sir bobo nugui nai chwngno ma khe rwphaikha. Hwnkhe amoni bisingo ang bo chajakha, ang hamjakha. Tabuk nono o nok tangnai rwnai khe sab tangnai phaikha ba? Bipin Debbarma, sir Bipin Debbarma. Rwphaijakha ta. Bisi bwswk omo hai khe nwng ma tongkha oro? Tongkha bwle ko ani sukche 4 bosor kai tongkha hwnkhe ko borokno kaimani swkang no chwng oro pura 5 bosor wngkha ta. Pura watwi no ma tongo. Chwng omo hai khe ri swngwi thu ta watwi phuru khe, hwnkhe songwi songwi chao. Watwi khe bomo hai tong norok? Watwi hwnkhe komo hai khe ri swngwi. Hwnkhe kwnwi thuna ba ayang sak da bagwi thu ta. Buile watwi nobar khe watwi nobar sibman jora nok kaham rok se kiriwi, nok obo bai nok le bomo hai aswk khe. Ang kirima rongo tam khasinai. Thwina tongkhe to kwpalo tongkhe thwio. Thwina kwrwi khe to thwiya. Tamle khainai ja kwpalo suti hinwi. Ang omo hai khe ani himayano ang twini nok tangnai hai khe tongkha ta. Hwnkhe o ayang bwsarok bo jana no khungsa tuka hwnkhe ang le tei bo tamo khaisa soto kok ma sawi bo soto nugui no to obo hai khe tabuk wngkha omo hai khe. Bwsa bwrwi khe khoroksa wngkha? Bwsa chwla khoroksa bwrwi khoroksa hwnkhe bwrwi no kaikhe hwnkhe borok no khungsa wngkha hwnkhe chwla. Nini bwsai khe bisi bwswk wngkha omo khe sak hamya thongra kwlaimani yakung yakung yagwi? Tabuk 2008 ni thai hwnkhe tabuk 18, 17 18 kakha ta. Kunu sak hamnok rogo te tongkha? Sak hamnok rogo to twlangkha. Bo aphuru twlangani akui puila oro twlangkha. Direct twlangkha, borok GB twlang thangkha. Ani takhuk bukhuk jukta. Hwnkhe GB twlang thangkha khe GB ni habaina pathokha, habaina pathokha khe o ma ulo yogo nogo tubu phiyokha. Hamya wngwi rang rok bo kwrwi hwnkhe ba aphuru ang tamo khainai cha, borok le manja sina cha. Hwnkhe ba no, o ayang chini bwkra, chini ani bumani aro tongwi kha. 2 mas tong phuru khe o twisa khai maya. Oko tongkha, suri doctor tongo aro Jirania hospital o, aro bo tongkha, aro prai, aro tongkhu, aro tongkha, soro 18 din tongkha, aro doi hamya wngwi hwnkhe twisa hamrwi rohorkha. Hwnkhe bo ano phwrwng rohorkha, twisa rok salaina akonani, hwnkhe eyama haikhe no kwthang wngwi nai tonglaijakha ta. Puila khe tamo wngmani kwlai bo? Buphang sakani kwlaio. Jamra buphang saka khaklok asai thangkha, hwnkhe khaklok bwthai khaknani hinwi. Hwnkhe khaklok khakna hinwi thangkha hwnkhe bo eko siliya watwi bo kisa pem pem bwla. Hwnkhe kwlai thangkha ta. Kwlai thangkhe bisima murjagwi kwlai kha ta. Waisa bisima omo haikhe khainai khichwlang bothoma hao buphaijago. Merudondo dukhu manphu. Omo hai. Abo hai kheno BJP haste tangphang Doctor Bipin Debbarma sawi khwna rwkha, lai thangnai Hojagirini swkang social media ni bisingtwi obo hai mangpilino nugwi mankha hwnwi. Aboni yagulo amchaini lukurok bai thangwi koklam salaimani yagulo sak baithangno thangwi nok tangnani bagwi tin rok rwkha hwnwi. Paithago a nokrokni samung bwswk jora twi wngwi tongkha, abono nainani bagwi thangwi sogwikha hwnwi. Abo hai kheno nangmani manwi khwnwi bo pai rwkha haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Golaghati Bidhan Sabhani bisingo West Jarul Bachai thangnai kisudin age bo norok nukha na, chwng Lokhi Pujani age oro phainai borokni bibhinno social media madhyome jokhon nukha o jaga, nok mane borok tongphano nok to kwrwi tongjaknai. Social media madhyome nukmani pore ang o dino bo phainai niji sono tin rok ba ja jabotiyo bini nokni manwi rok mairung khwnwi theke romwi hwnkhe tongjaknai nok abo anyhow bebosta kaisa khlainani ang theke kaisa prayas khaimani. Ang o dino phainai, local ni borok bai kok salainai, nok khok rikha. Hwnkhe ang o dino kok ri klangjak, o nok complete wngya sak, jate borok 100% o nogo habwi maya sak, ani naikolmung tongnai. Aboni bagwi chwng oro local ni chini jara leaders tongnai rokno ang daityo ri klangjak, jate borok nokno anyhow complete khainai borokno kaisa tongnani bebosta khaina moton. Hwnkhe tini prai sapta, ek saptani pore ang phaikha. Aboni bisingo ang teibo again phaikha mo, ani Delhi rogo meeting tongma bagwi ang phaimanliya. Tarpore o aswk busy ni bisingo bo ang tini phainai oro, motamuti 80% hai no complete, tabuk barinda rok rikha kai motamuti complete wngnai. Tini bo haino nokni twi nungjaknai gola theke romwi korai dek rok, je jabotiyo nogo mami songwi chana bagwi nango. Borokni ang norok nukkhana raio, udi nang jokhon naithak phuru gola ono mami rok songwi chajago. Kai abo swk bara, tabung din rogo mohai gola rogo mami songwi chanani jeswk kwrwi sai kwrwi phano, Bhagwan haiba ta khaito kebo nobo. Ang Bhagwan thani prarthana khlai jotono no ontoto dino mai tin bela jate chari manai jat, abai khe jotono no ashirbad dina ongthung. Kwrwi gwnang abo ekta chini somajo tongo, tongwi thangnai. Kintu omo hai jinis rokno nukha hwnkhe bwkha belaino ani kha bo baio. Plus amoni pasapasi norokni madhyome ang o elakani jara jonoprotinidhi tongnai, je MDC ongthu, MLA ongthu, jesa dolni phano ongthu, obono political party babe nahaya kwrwi je manobik dristi o chwng je humanity je kaisa mane borokni bisingo je kaisa hamjakmung borokni bagwi o jinisno phunugwi phaina nango. Ar borokni sorkari nok dati dati manai, jehetu geo tagging wngwi thangkha, tei hoitoba ek mas, der mas nangwi mano. Ang taisingo bo jela porishod kok bai kok salaikha, ang DM, BDO bai kok salai, jate dati dati immediately o December ni bisingo borokni sorkari nok, building nok rina wngna bagwi. Ar bini je physical handicaps jeta bo choli maya prai 88% bekalongo, bini bagwi bo kaisa ang chair ba cycle ekta bebosta khainai. Ang kok saka adhikarik rok bai, aboni pasapasi joto rokomni sohojogita borokno kaisa, borok chaito thana nangnai, jeswk tangwi chanai borok phano kaisa bini bo bohok tongo, aboni bagwi bo ang proyas khainai, jototuk mansak ang chesta khainai borokno help khainani bagwi. Ang omono kaisa koboknai lukurokno bo, sudu ang aro kuno political party leader wngliya, as a Tiprasa hisabe, as a o dophani borok hisabe, chini borokni bagwi jototuk mansak ang chubai thangnai. Ang thangnai jokhon oro phainai borokno sohojogita khaina phaiphuru nukjakha kichu kichu borok saka political BJP ni vote nana bagwi abo hai khlaio election ni age rok. Bo je party no phano vote rithu, bini odhikar tongo, bini rights tongo, bo je party no hamjaknai bo bono vote rinai, ano vote ma rinai ba kubuni borokno, kubuni dolno ma vote rinai, abo kuno kok ya. Kintu o jaga ang phaimani ani totally ani manobik dristi tei ani humanity je kaisa borokni bagwi hamjakmung, maya nango, kha nango, aboni bagwi se ang o jaga phaio. Kuno politics bisoi ya, o jaga phainai bo ekjon kwrwi borok, bono ang tamo politics ni kok sanai. Hwnkhe bini nogo bini bwsa wngwi, o Tiprasa bwsa wngwi, tei o je ama ani logi bwsajak, bono ang ani ama hai khe nugo. Ani nogo ani ma bo tongo, ani ma hai khe ang bono bo nugo. Ekjon bumani, ekjon buphani kosto no ekjon bwsano bujui mano. Nok kwrwi khuk kwrwi o bo borokno ang naikolnani as a Tiprasa hisabe ani daitto jotdura sombhob ang ani sak baithang ang sohojogita borokno khlaikha. Obo kaisa ani bwkhao je kaisa borokno kebo nok nukhung kwrwino ri mankha khai bwkha je kaisa mane real je ekta bwkhao khusi mano, omono universal truth. Kaisa borokno chubachu khainai kebo hamya kebo rokno chubainai jodi bwkhao kaisa satisfaction mankha khai obono real satisfaction. To ang kha khaio, agami dino bo ang haikheno borokni pase bwchana chesta khainai, lukurokni ashirbadwi, jate protekta borok, omo hai chini borok kwrwi nukha khai, jotono kisa na kisa chubalaina wngthu. Omono rajnitik mokol bai nahai da kwrwi, rajnoitik dristi o nahai ya kwrwi, jara o elakani je jonoprotinidhi tongnai, MLA, MDC, borok phai kisa chubachu khlai kai chanai. Omono kuno rajnoitik hisabe ang Bipin Debbarmano rajnoitik hisabe nahai ya kwrwi, norokbo as a manosik ba manobik dristi o naharwi bongno chubana bagwi ang kobongnai. Abono karwi bo aswk haphangni thani kaisa koimung narwkha haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. O December talni bisingono haphangni bwkhaktwi pakani nok tangwi rwjaknani bagwi tei Nitu Debbarmani himwi manya wngwi tongmani bagwi wheelchair rwjaknani tei talbidal sepsa rwjaknani wngthong hwnwi. Hugli-ni simi salsani kokthum Chini Khorang. Kwraksalo Julaibari Bidhan Sabha amchaini jwngjalo kwlaijak talbidal thaino visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Aswk bini logio manjakha Julaibari RD Block ni Advisory Committee no khobwi kubun kuchuk beremni ojamarok. 1014 একটা ঘর আমরা করে দিব আর কি। Aswk berai naimani yagulo kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha, hasteni lukurok chwng pherang nwngjaknai twi kaham tei lama hamyani bagwi jwngjalo kwlai tongmani nukjago hwnwi. Abono rwgwino kami amchai berai visit khlaijagwi tongo hwnwi. Abo simiya a jwngjalni kokno saimanani bagwi amchaini lukurok bai thangwi direct kokbo sao hwnwi sakha. Borokni jwngjalrokni kokno khwnawi chubachu khlaijaknani saktharmung naharjaknai hwnwi. Abo hai kheno teibo dalbidal nangkukmani koklam sakha haste montri Shukla Charan Noatia. প্রত্যেক জায়গাতে আমাদের উদ্দেশ্য বিদ্যুৎ, রাস্তাঘাট, পানীয় জল, এই তিনটি বিষয় নিয়ে আমরা গুরুত্ব দিয়ে সাধারণ মানুষ এই তিনটা বিষয় নিয়ে কোনো অসুবিধা হচ্ছে কিনা সেটা নিয়ে আমরা প্রত্যেকটা গ্রামীণ এলাকায় ডাইরেক্ট পাবলিকের সঙ্গে আমরা, যারা গ্রামবাসী যারা আছেন তাদের সঙ্গে আমরা দেখা করে তাদের সমস্যাগুলি কি রয়েছে, গ্রামের সমস্যাগুলি কি রয়েছে, সেগুলি আমরা সমস্যার সমাধান করার জন্য আমাদের লাইন ডিপার্টমেন্ট অফিসাররা সঙ্গে আছে। এবং বিশেষভাবে আমরা এই তিনটি জিনিসটাকে আমরা গুরুত্ব দিয়ে আজকে আমাদের বিভিন্ন গ্রামীণ এলাকা আমাদের ভিজিট এই প্রোগ্রাম। তাই আমি ব্যক্তিগতভাবে আজকে আমরা সবাইকে একসঙ্গে নিয়ে যাতে সাধারণ মানুষ, মানুষের চাহিদা, মৌলিক চাহিদা হচ্ছে তিনটা জিনিস। একটা হচ্ছে রাস্তাঘাট, up to last mile পর্যন্ত, up to grassroot level পর্যন্ত রোড কানেক্টিভিটি, সেটা যাতে মানুষের কাছে পৌঁছাতে পারি, যে কোনোভাবে হোক। সেটা ব্রিক সোলিংও হতে পারে, ব্ল্যাক টপের রাস্তাও হতে পারে, পিএমজেএসওয়াই এর মাধ্যমে রোডও হতে পারে, বা যে কোনোভাবে হোক, যাতে রোড কানেক্টিভিটি মানুষের কাছে পৌঁছায়। দ্বিতীয়ত হচ্ছে বিদ্যুৎ পরিষেবা, প্রত্যেকটা পরিবারে যাতে বিদ্যুতের সমস্যা যাতে না থাকে, এবং বিদ্যুতের সঙ্গে রিলেটেড আমাদের মানুষের মূল চাহিদা হচ্ছে পানীয় জল। জলের অপর নাম জীবন। এই জলের মাধ্যমে আমাদের প্রত্যেকটা মানুষ জীবন, আমরা অত্যন্ত সেটা প্রয়োজনীয়। তাই এই পানীয় জলের ব্যবস্থাও আমরা যাতে কোনো ধরনের কোনো পরিবারে, কোনো গ্রামে পানীয় জলের সমস্যা যাতে না থাকে, সেটাও আমরা সমস্যার সমাধান করার জন্য আজকে আমরা এই আমাদের ভিজিট অনুষ্ঠান। তাই সাথে আমাদের বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজ চলছে, বিভিন্ন কনস্ট্রাকশন, বিভিন্ন অফিসের বিল্ডিং কাজ চলছে, স্কুলের বিল্ডিং কাজ চলছে, মার্কেট স্টলের বিল্ডিং কাজ চলছে এবং বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের বিল্ডিং কাজ চলছে আমাদের এই বিধানসভা কেন্দ্রে। সেই বিল্ডিংয়ের কাজ সঠিক সময়ে যাতে সম্পূর্ণ হয় এবং এই বিল্ডিংয়ের কনস্ট্রাকশনের কাজগুলি যাতে কোয়ালিটি বজায় থাকে, সেটাও আমরা প্রত্যেকটা জায়গাতে আমরা চেষ্টা করছি। Aswk Montri Shukla Charan Noatia ni logi o manjakha Jolaibari RD Block ni Advisory Committee ni Chairman Ashok Kumar Mok, Panchayat Samiti ni Vice Chairman Keshab Chaudhary, Baikhora Thana ni OC Bishnu Das, PWD ni SDO Sopon Das, RD Department ni SDO Ashish Das, Power Department ni SDO Biswanath Reang, Sujit Das tei DWS ni SDO no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio Osani mwtai Kangal Mamita rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibungno sokat rijaknai tei kotor chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 khe Ni rangchak Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off tei diamond tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off. Tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o duita Royal Enfield 100 bike tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchak o. Tei manwi paibrum no sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Mungia Kami thanani OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai police Samplaibari tei Uttar Maharani amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sedik kwran. Hatio aboni hati dor 1 crore hai wngkano. Abo hai kheno patimungo kwdwkjak khoroksa seti baniya khlainaino arrest khlaikha police. Kwraksal phungo Chakmagar amchaini Noka Ghat ganani bolongo khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha. Bini mung Bhojon Debnath. Patimungni koktwma mankhe ang kino patimung thaio thangwi sogwi kha Teliamura thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi kwraksal phungo khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini bokol yaba tablet tei brown sugar. Patimung Bujung Nokbar amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Bahar Miya. Laithangnai tang sal horo Ramthakur Girls School o habwi rang khogwi twlangnai khoroknwi sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Paithago kwraksalo borokno hangkotor banago tisakha police. Kwraksalo West Jorolbachai amchaini Monchoron Parani tongnai sak hamya Nitu Debbarmano chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha BJP haste tangphang Doctor Ritin Debbarma. Abo hai khe chubachu manmani bai a nukhungni borokni bisingo nukjakha khatungmung. Kwraksalo Julaibari Bidhan Sabha amchaini jwngjalo kwlaijak dalbidal thaino visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Aswk bini logio manjakha Julaibari RD Block ni Advisory Committee no khobwi kubun kuchuk beremni okamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Laithangnai koktisalo horo Netaji Colony amchaini Kali Mondiro sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo kwraksalo patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Koktwmani bisingtwi sai mankha, laithangnai koktisalo horo Netaji Colony amchaini Kali Mondiro sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma. A patimungno rwgwi tangsalo Amtwlwi thanao khlaijakmani FIR. Aboni yagulono paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo kwrak salo patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Amtwlwi thanani police. Bini yago naitugwi manjakha khogwi twlangjakmani manwi khwnwi. গতকাল সকালে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে নেতাজি নগর কালী মন্দির থেকে মন্দির সামগ্রী, মন্দিরের দরজা ভেঙে চুরি করে নিয়ে যায়। এই ঘটনার কমপ্লেইন্ট আমরা পাওয়ার পরে এসআই বীরেন্দ্র দেববর্মার নেতৃত্বে আমরা একটা টিম তৈরি করি। এই টিমে বিভিন্ন এলাকার সিসিটিভি, মন্দিরের আশপাশ এলাকার সিসিটিভি ফুটেজগুলি দেখে আইডেন্টিফাই করে একটা অটো গাড়িকে আইডেন্টিফাই করতে পারি। আমরা একটা অটো গাড়িকে আইডেন্টিফাই করতে পারি। পরবর্তী সময় গাড়িটিকে আমরা ট্রেস করি এবং গাড়িটিকে আমরা ড্রাইভার সহ আটক করি, যার নাম পিছন মিয়া। এবং তার ইন্টারোগেশনে পরবর্তী সময় আমরা জানতে পারছি যে পিছন মিয়ার সঙ্গে আরও কিছু লোক আছে, তারা মিলে এই চুরির ঘটনাটি সংঘটিত করেছে এবং তাদের কাছ থেকে, এর কাছ থেকে আমরা এই পূজার সামগ্রী যেগুলি দেখছেন, সিজ করেছি এবং আজকে তাকে আমরা পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে প্রেরণ করব। আমরা এই বিষয়ে আমরা একটা সুনির্দিষ্ট মামলা নিয়েছি, চুরির মামলা 108/25, under section 331 clause 4, 305 clause 3 oblique 5 of BNS. মামলাটা কে করেছে? মামলাটা করেছে মন্দিরের যে সেক্রেটারি আছে, উনি মামলাটা করেছে। আর কিছু মাল কি রয়েছে বাকি, যেগুলো এখনো পাননি, এরকম কিছু? হ্যাঁ, আমরা আর কিছু মাল রয়েছে, যেগুলি ওই রূপার চেইন ছিল, এগুলি ছিল, এগুলি স্বর্ণের একটা চেইন এবং রূপার একটা চেইন ছিল, এগুলি রয়েছে, এগুলি আমরা ইন্টারোগেশনে আর এই চোর কতজন রয়েছে? চোর তাদের সঙ্গে আমাদের ইন্টারোগেশন চলছে, পরবর্তী সময় আপনাদেরকে জানাবো। Paithago o sikokni mungwi Amtwlwi thanao khlaijakha FIR patimungno rwgwi. Police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai tangsalo horo khungsa bike malkhung yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo patimung Chesrimai amchaio. Tokino kosol khlaiwi bike malkhung sonani thangwi tangsal horo khungsa bike malkhung yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Borokni mung Prosenjit Das tei Anil Nomo. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwi kha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo patimung Chesrimai amchaio. Chesrimai একটা কল পাইছি, special call, bike accident. তার বাইক নাম্বার হচ্ছে TR 01 AJ 8348, দুইজন। আমরা বর্তমানে বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে লই আইছি। বর্তমানে তারার মোটামুটি তারার ইয়া ইনজুর্ড পারসন। আমরা বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস কর্মী। ফায়ার ব্রিগেড দুজন পেশেন্ট বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে নিয়ে এসেছে। ফায়ার ব্রিগেড থেকে জানতে পেরেছে অ্যাক্সিডেন্টের কেস, পুলিশকে ইনফর্ম করা হয়েছে। পেশেন্টকে ইনিশিয়াল ট্রিটমেন্ট দেওয়া হচ্ছে, তারপর পুলিশ হলে বাড়ির লোকের সঙ্গে যোগাযোগ করে রেফার করতে হবে। এমনিতে স্টেবল, কিন্তু এক্সরের জন্য রেফার করতে হবে বিশ্রামগঞ্জ পিএইচসি। আমি ডক্টর পূজা দে, medical officer on duty. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manairokno tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tarak Barma Kirtaniya Shilpa Samiti ni Third Tripura Province Conference and Cultural panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri Sudhangshu Das tei Kalyanpur MLA Pinaki Das Chaudhary akosong. Aswkni pandao kok sanani thangwi montri Sudhangshu Das sakha, kirtan khlainairok bata sanmung tisajakmani. A sanmungno twiwi social welfare, social education tei hasteni montri okra bai sajaknai koklam hwnwi Sanatani Hindu rokno swkangwi twlangnani bagwi samung khlaiwi tongo hwnwi sakha. Abono karwibo aswkno teibo dalbidal koklam sakha montri Sudhangshu Das. এই সরকার ধর্মের জন্য অত্যন্ত ইতিবাচক, বিশেষ করে হিন্দু সনাতন ধর্মের তার সম্প্রসারণ, এই হিন্দু সনাতন ধর্মের আরও প্রচার প্রসারের জন্য আমাদের সরকার অত্যন্ত অ্যাক্টিভলি কাজ করছে। যত চক্রান্ত হোক, যে যতই কথা বলুক না কেন, সনাতন ধর্মকেই একমাত্র আমাদের এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে, কারণ এটাই একমাত্র শান্তির ধর্ম। আর কোথাও কোনো ধর্ম শান্তির কথা বলে না। আপনারা লক্ষ্য করছেন, আজকে পাকিস্তানে আরএসএস বিজেপি নেই, কিন্তু পাকিস্তানে প্রত্যেকদিন বোম ফাটছে, মানুষ মরছে না, মরছে না? প্রত্যেকদিন মরছে। বাংলাদেশের অবস্থা বেহাল, তালিবানের অবস্থা দেখুন, সর্বত্র। আজকে ইসরায়েল দেখুন, হামাস দেখুন, ফিলিস্তিন দেখুন, সিরিয়া দেখুন, লেবানন দেখুন, আপনি north Korea, south Korea, Russia, Ukraine, সর্বত্র তো যুদ্ধই তো চলছে। শান্তি কোথায়? কেন? কারণ মানুষ অধর্মের দিকে যাচ্ছে, ব্যক্তিকেন্দ্রিক উন্নতির জন্য যাচ্ছে। আমাদের চিন্তা করতে হবে, আমরা যে সময় দাঁড়িয়ে আছি, আমাদের জীবনের মূল প্রাপ্তি কিন্তু একটাই, যদি আমরা যাই করি না কেন, শান্তিতে যদি ঘুমাতে পারি, একটু কম খাই, কিন্তু শান্তিতে যদি আমরা ঘুমাতে পারি, এটাই আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় বিষয়। আজকে আপনাদের দেশেও যদি সারাক্ষণ যুদ্ধ চলতে থাকে, ভালো লাগবে আপনাদের? ভালো লাগবে না, না? কিন্তু একমাত্র দেখুন, মোদিজির নেতৃত্বে আজ আমাদের দেশ সুরক্ষিত। বিশ্বের মধ্যে এত মহামারী, এত সমস্যা আসছে, কিন্তু আমাদের দেশ সার্বিক দিক থেকে সুরক্ষিত আমাদের মোদিজির নেতৃত্বে। আপনারা সহযোগিতা করবেন, এই সরকারকে সহযোগিতা করবেন এবং অবশ্যই এই নামের যে প্রচার আপনারা করছেন, তার জন্য আমি আপনাদেরকে পুনর্বার হৃদয় থেকে ধন্যবাদ, কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। এবং আমি সমস্ত কীর্তনীয়াদের কাছে আবেদন রাখবো, অশ্লীলতা থেকে বিরত থাকতে হবে। অনেক জায়গায় আমরা শুনি, অনেক কীর্তনিয়ারা কীর্তনের গান বাদ দিয়ে বিভিন্ন হিন্দি গান, গানের সুরে বেশি বেশি আনন্দ দিতে গিয়ে তারা ভালগার জিনিস করে নিচ্ছে। বেশি বেশি আনন্দ দেওয়ার নামে, বেশি হাততালি পাওয়ার কারণে তারা অশ্লীলতাকে প্রচার করছে। অশ্লীলতা কিন্তু প্রচার করা আপনাদের দায়িত্ব নয়। অর্কেস্ট্রারে যে লোকটা হিন্দি গান করে সবাইকে নাচায়, আর আপনিও যদি অর্কেস্ট্রারের গানেই যদি হিন্দি গানের সুরে যদি নাচাতে চান, তাহলে অর্কেস্ট্রারের শিল্পী আর আপনার মধ্যে পার্থক্য কোথায়? পার্থক্য থাকতে হবে না, না? আপনার মধ্যে আর তার মধ্যে পার্থক্য থাকতে হবে। দুইটা দুই লাইন। আপনাকে সাত্ত্বিকভাবে সুন্দরভাবেই করতে হবে। আরে কৃষ্ণ নামে যে কত আনন্দ, কৃষ্ণ নামে কি আনন্দ ডুবলে জানা যায়। ওই নামে যে ডুবেছে সেই জেনেছে, অন্যের জানা বিষম দায়। ঠিক না ভুল? এটা তো আপনারা গান করেন। তাহলে আপনারা যাতে ওই নামে যাতে ডুবতে পারে, তার জন্য আপনাকে তো সেই তরিও বাইতে হবে, আপনাকে সেই নৌকা দিয়েই তো যেতে হবে। তো আমি বলছি, আপনারা সাত্ত্বিকভাবে নামের কীর্তন, যেগুলি শ্রদ্ধা ভক্তি সহকারে যে সমস্ত গান আছে, গান গেয়ে হাততালি দিয়ে মানুষকে নাচানোর জন্য কৃষ্ণ নামের অনেক গান আছে, অনেক গান আছে যে গানে মানুষ নাচতে পারে, আনন্দ করতে পারে। তার জন্য হিন্দি গান হায়ার করতে হয় না, আমি মনে করি বিশেষ করে। তাই এই সমস্ত অশ্লীলতা থেকে দূরে থাকতে হবে। আর যেটা বললাম, নেশা থেকে দূরে থাকতে হবে। এটা দুই রকমের ক্ষতি। এক তো আপনার যে বিচারধারা, সেটার ক্ষতি। দুই হচ্ছে অনেক কম বয়সে অনেক মানুষের লিভার নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, কিডনি নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, লিভার সিরোসিসের প্রবলেম, হার্টের প্রবলেম, স্বাস্থ্য নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। এতে করে আপনি অসময়ে মারা যাচ্ছে, কোনো লোক অসময়ে মারা যাচ্ছে, পরিবারকে বিপদে ফেলে দিয়ে যাচ্ছে। Rajkhorang Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Laithani kisasuk sal swkang Osa mwtaini chandano rwgwi khoroksa riksa malkhung sonai botok khlaijakmani logi logi bwsajwkbo molest khlaijakmani koktwma. A patimungo kwrwngjak tongnaino dak dakti arrest khlaijaknani sanmungno twiwi East Agartala thanao deputation yapharlaikha Pradesh Mohila Congress ni adongjwk song. Koktwmani bisingtwi saimankha, laithani kisasuk sal swkang Osa mwtaini chandano rwgwi khoroksa riksa malkhung sonai botok khlaijakmani logi logi bwsajwkno molest khlaijakmani koktwma. A patimungno rwgwi East Agartala thanao khlaijakha FIR. Phiyaba tabuk phano Shibu Sahano arrest khlaiyakho police. Kwraksalo a patimungo kwrwngjak tongnaino haino hai dakti dakti arrest khlaijaknani sanmungno twiwi East Agartala thanao deputation yapharlaikha Pradesh Mohila Congress ni adongjwk song. উনি চাঁদা চাওয়ার জন্য ওই আবাসনের একজন আবাসিক নিতান্ত গরিব ঘরে যায় এবং 700 টাকা চাঁদা ধার্য করে। ওই পরিবার 700 টাকা চাঁদা দিতে অক্ষম। অক্ষম হওয়াতে 250 টাকা উনি দেন, শিবু শাহ তাদের মানে সন্তুষ্ট না। সেই নিয়ে উনি ওই ঘরের গৃহিণীর অনুপস্থিতিতে একদিন ঘরে যান, ঘরে গিয়ে চাঁদা চান এবং চাঁদা দিতে না পারায় ওই ঘরের ভদ্রলোককে উনি তলপেটে লাথি মারেন, ছোট মেয়েটিকে হাত তুলেন, গালে চড় মারেন এবং ওই ছোট বোনকে মারতে দেখে বড় বোনটি এগিয়ে যায়। সেই সঙ্গে শিবু সাহা বড় বোনটিকেও হাত তোলে এবং তার বাঁদিকের স্তনে আক্রমণ করে এবং তাকে শ্লীলতাহানির চেষ্টা করে এবং কারোকে না জানানোর ভয় দেখায়। যদি ওকে জানানো হয়, তাহলে ওদের ঘর থেকে বের হওয়া বন্ধ করে দেবে এবং তাদেরকে ধর্ষণ করার পর্যন্ত উনি ভয় দেখান। তো উনার মেয়েটির মা, একজন তো মা, মেয়ে তো এরকম উনি সহ্য করতে পারেনি। সবাই হয়তো সহ্য করতে পারে, কিন্তু উনি সহ্য করতে পারেননি। যে উনি ভেবেছেন, আজকে যদি আমি সহ্য করি, তাহলে কালকে আমার মেয়েটি ধর্ষণ হয়ে গেলে আমি প্রতিবাদ করতে পারবো না। সেই জন্য উনি 3রা অক্টোবর মহিলা থানায় ওনার নামে, শিব সাহার নামে কমপ্লেন করেন। 3রা সেপ্টেম্বর কমপ্লেন করার পর অবধি, আজকে 14 তারিখ, আজ অবধি মহিলা থানার কোনো হেলদোল নেই। মহিলা কমিশন দিবানিদ্রায় ঘুমায়, উনি শুধু আড্ডা মারেন। মহিলা সংক্রান্ত নারী নির্যাতন দিনদিন বেড়ে যাচ্ছে আগরতলায়, কিন্তু ওনার কোনো ভ্রুক্ষেপ নেই। উনি একজন নারী হয়ে নারী নির্যাতন উনি কিভাবে সহ্য করেন আমরা জানি না। আমরা মহিলা কংগ্রেস, আমরা নারী, আমরা মা, আমরা পারি, আমরা সব কিছু করতে পারি। তার জন্য আমরা ওই খবরটি পেয়ে এই মহিলার কাছে এগিয়ে আসি এবং ওনাকে বিচার পাওয়ার আমরা দাবি রাখি এবং ওনার পাশে থাকার আমরা অঙ্গীকারবদ্ধ। আপনারা তো মহিলা কমিশনে গিয়েছিলেন, কি বলেছিল এখানে? মহিলা কমিশনে ওনাকে আমরা পাইনি, ওনাকে আমরা প্রায়ই পাই না। আমরা খবর পাই যে উনি মহিলা কমিশনে থাকেন না, উনি নাকি পার্টি অফিসে গিয়ে একটু দেখা দেন, আড্ডা টাড্ডা মারেন, তারপরে উনি দেশ ভ্রমণে, রাজ্য ভ্রমণে ব্যস্ত থাকেন। উনি সর্বকালীন এরকম। তো মহিলা কমিশনার হিসাবে আমি ওনাকে ধিক্কার জানাই, ওনার প্রতি আমি লজ্জা প্রকাশ করি। এরকম মহিলা কমিশনার আমাদের রাজ্যে দরকার নেই। উনি অবিলম্বে ওনার পদত্যাগপত্র। থানা কর্তৃপক্ষ আজকে কি বললো? থানা কর্তৃপক্ষ বলেছেন ওনারা নাকি প্রমাণই পাচ্ছেন না, ওনারা নাকি প্রমাণই পাচ্ছেন না, ওনাদের ইনভেস্টিগেশনই শেষ হচ্ছে না। ওরা কি প্রমাণ পাবেন? ধর্ষণ হওয়ার পরে কি মেডিকেল হলে ওনারা প্রমাণ পাবেন, সেটা আমরা জানি না। প্রতিনিয়ত মেয়ের মাকে ভয় দেখানো হচ্ছে, ধর্ষণ করার ভয় দেখানো হচ্ছে, বাড়িতে না থাকার ভয় দেখানো হচ্ছে, আবাসন থেকে বেরি করে দেওয়ার ভয় দেখানো হচ্ছে। হ্যাঁ, কিন্তু মহিলা থানা নীরব, নিশ্চুপ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwrak salo Social Welfare Department and Social Education ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Town Hall o International Day of Older Person sal palaijakha. Manjakha hasteni montri Tinku Roy tei AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. আপনাদের প্রত্যেকের কাছে অনুরোধ রাখবো করতালি দিয়ে মাননীয় অতিথিদের অভিনন্দিত করবার জন্য। মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী টিঙ্কু রায় মহোদয়কে, মাননীয় মেয়র আগরতলা পৌর নিগম শ্রদ্ধেয় শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে। টিঙ্কু রায়। ওম শুভম করোতি কল্যাণম আরোগ্যম ধন সম্পদা শত্রু বুদ্ধি বিনাশায়। Bisi brumno 1st October salmario International Day of Older Person sal palaijago. Phiyaba daklai bisio Durga Puja tongmani bai 14 October salmario palaijakha sal. Aboni yagulo Montri Tinku Roy National Day of Older Persons no rwgwi talbidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha. A salni pandao manjakha Montri Tinku Roy tei AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, Child Protection ni Chairperson Jhorna Debbarma tei West Tripura Jila Porishod ni achukphang Biswajit Sil no khobwi tei kubun adongrok. এই সম্বর্ধনা প্রদান করছেন অবলম্বন বটতলা আগরতলা। আপনাদের অনুরোধ রাখছি আরো একবার জোরদার করতালি হোক। আন্তর্জাতিক প্রবীণ দিবস, সেটা আমরা দুর্গাপুজোর ছুটি থাকার কারণে মানাতে পারিনি। আজকে সেই অনুষ্ঠানটা আমরা করছি এবং আমরা চাই আমাদের রাজ্যের যারা অভিভাবকরা আছেন, যারা প্রবীণরা আছেন, তারা যেন সম্মান পান, সম্মানের সঙ্গে যেন বাঁচেন, ওনাদের যে জীবনের অভিজ্ঞতা সেটা যেন বর্তমান প্রজন্মের কাজে আসে, ওনারা যেন সহযোগিতা করেন। এই নিয়ে আজকের কার্যক্রম এবং ওনাদেরকে সম্মান জানানো, ওনাদের যে প্রতিভা, ওনাদের যে জীবনের অভিজ্ঞতা সেটাকে আমাদের বর্তমান প্রজন্মের কাছে তুলে ধরা, এগুলো নিয়েই প্রতি বছরই এই অনুষ্ঠানটা করা হয়। এবার আমরা দুর্গাপূজার সময় এই দিনটা থাকার কারণে আমরা করতে পারিনি, এখন সেই অনুষ্ঠানটা করছি। এবার কিন্তু দেখা যাচ্ছে প্রচুর সংখ্যা, যা গত বছর, মানে, বিগত দিনগুলোতে ছিল, ওইটাকে ছাপিয়ে গেছে এবার। উৎসাহ এর জন্য বেড়েছে, এই সরকার আসার পরে প্রবীণদের জন্য অনেকগুলো নতুন পদক্ষেপও গ্রহণ করা হয়েছে, যেখানে প্রবীণদের জন্য সামাজিক পেনশন যেখানে আগে 700 টাকা ছিল, আজ 2000 টাকা দেওয়া হয়েছে। অনেকেই আছেন যারা এই 2000 টাকা তাদের বড় একটা সম্বল, পরিবার যারা দেখতো না, আজ তাদেরকে দেখছে। এই সরকার আসার পর আমাদের এখানে যে বৃদ্ধাশ্রম, সরকারি আবাসগুলো পরিবর্তন হয়েছে, পরিষেবার পরিবর্তন হয়েছে, তাদের জন্য 24 আওয়ার্স অনলাইন যে তাদের হেল্পলাইন নাম্বার ব্যবস্থা করা হয়েছে। তো অনেকগুলো ইনিশিয়েটিভ নেওয়া হয়েছে, তার জন্য ওনারাও উৎসাহিত, আর তার প্রতিফলন আপনারা এই হলে দেখছেন। শ্রীমতী অরুণা প্রভা মজুমদার, ডুকলি নিবাসী, 106 বছর, ওনাকে জেলা শ্রেষ্ঠ 90 ঊর্ধ্ব প্রবীণ সম্মানে ভূষিত করা হচ্ছে। প্রবীণ নাগরিকদের উন্নতিকল্পে বিভিন্ন পোস্টারিং করেছেন বা বিভিন্ন অনুষ্ঠানের আয়োজন করেছেন, তাতে আমাদের এই প্রজন্মের কিংবা আগামী প্রজন্মের তারা যেন প্রবীণ নাগরিকদের প্রতি শ্রদ্ধাশীল হয়। Rajkhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai khungsa tomtom malkhung tei khungsa bike malkhung nahar lalai thotai laimani bai sago dukhu mankha khoroksa bike malkhung sonai, bini mung Narayan Bhumik, patimung Bishalgarh bypass Chandranagar Chomoni amchaio. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai kwrak salo khungsa tomtom malkhung tei khungsa bike malkhung nahar lalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroksa bike malkhung sonai. Bini mung Narayan Bhumik, patimung Bishalgarh bypass Chandranagar Chomoni amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimungno rwgwi kisisa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. খবর আছে যে গোলাঘাটি মোড়ের চন্দ্রনগর রাস্তার মুখে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা গেলাম, গিয়ে দেখলাম যে একটা অটো, ইলেকট্রনিক অটো এবং একটা বাইকের মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। এখানে একজন বাইক আরোহী নারায়ণ ভৌমিক, তাদের গুরুতর অবস্থা। কই নিয়ে গেছেন? আমরা বিশালগড় সাব জেলা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। কি হয়েছে? কিরকম হয়েছে? Serious injury. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Kaitham sanmungno twi kwrak salo Rajakhor Agulio khadumani phunuklaikha All India Democratic Youth Organization ni adongrok, manjakha haste achukphang Bhabatosh Dey. ইনকিলাব জিন্দাবাদ। এআইডিআইও জিন্দাবাদ। অবিলম্বে সমস্ত শূন্য পদ পূরণ করতে হবে। কর্মসংস্থান নিয়ে বেকারদের সাথে কোনো রকমের ছিনিমিনি খেলা চলবে না। Aswk kaitham sanmungno twi Beradoi Chomoni o khadumani phunuklaikha Democratic Youth Organization ni adongrok, paithago kaisa deputation bo yapharjakha. আজকে এই যে সারা দেশব্যাপী যে বেকার সমস্যা এবং বিভিন্ন ক্ষেত্রে দেখা যাচ্ছে পরীক্ষা নিচ্ছে, ফল প্রকাশ হচ্ছে না, বা ফল প্রকাশ নির্দিষ্ট সময় হলো, নিয়োগ হচ্ছে না, এবং কোথাও কোথাও দুর্নীতি পর্যন্ত হচ্ছে, প্রশ্নপত্র ফাঁস হয়ে যাচ্ছে। এগুলো প্রতিরোধে আমরা আজকে সারা দেশব্যাপী, প্রত্যেকটা রাজ্যে রাজ্যে রাজধানীতে বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। গতদিনও প্রদর্শন হয়েছে এবং আমরা এর মাধ্যমে আজকে ডিএম এর মাধ্যমে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে স্মারকলিপি প্রদান করব যে অবিলম্বে যত শূন্য পদ আছে, শূন্য পদগুলো সব পূরণ করতে হবে, সম্পূর্ণরূপে, সম্পূর্ণ দুর্নীতি মুক্ত করতে হবে এবং দুর্নীতি যারা করবে তাদেরকে কঠোর শাস্তি প্রদান করতে হবে। পাশাপাশি আজকে যে প্রশ্নপত্র ফাঁস হচ্ছে, যাতে ফাঁস না হয় তার পরিপূরক ব্যবস্থা করা এবং যারা ফাঁস করছেন তাদের কঠোরভাবে তাদেরকে দমন করা। এবং আপনারা জানেন, এই যে 2025-এ 24শে সেপ্টেম্বর কেন্দ্রীয় সরকারের যে শ্রম দপ্তর, এই শ্রম দপ্তর ঘোষণা করেছে যে সারা ভারতবর্ষে 78টি দপ্তরে প্রায় 9,98,000 শূন্যপদ খালি আছে। এই শূন্যপদগুলো অবিলম্বে পূরণ করা এবং একটা শ্রম, যাতে বেকার যুবক যুবতীরা এবং কর্মক্ষম লোক যাতে কর্মসংস্থান পায়, তার জন্য একটা নীতি চালু করা, এই দাবিতে আজকে আমরা এখানে বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। इस धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है धनतेरस धन समृद्धि। 25 अक्टूबर तक पाएं डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% की छूट और गोल्ड ज्वेलरी की मेकिंग चार्ज पर 25% की छूट। पाएं अश्योर्ड गिफ्ट या गोल्ड कॉइन। पुराने सोने का करें पूरी कीमत पर एक्सचेंज और जीतें मेगा डेली और bumper lucky draw. Kisna diamond jewellery 25,000 रुपए की खरीदारी पर पाएं एक कार और छह स्कूटर जीतने का मौका। आइए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, जहां हर चमक लाए समृद्धि। नियम और शर्तें लागू। আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, Osani mwtai Kangal Mamita rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgho offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibrung no sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Prime Lychee Drink, proti sipe lychee. Drink. Refresh your feelings. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গৃহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এ বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega Lucky Draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw তিনটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে। আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। इस धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है धनतेरस धन समृद्धि। 25 अक्टूबर तक पाएं डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% की छूट और गोल्ड ज्वेलरी की मेकिंग चार्ज पर 25% की छूट। पाएं अश्योर्ड गिफ्ट या गोल्ड कॉइन। पुराने सोने का करें पूरी कीमत पर एक्सचेंज और जीतें मेगा डेली और bumper lucky draw. Kisna diamond jewellery 25,000 रुपए की खरीदारी पर पाएं एक कार और छह स्कूटर जीतने का मौका। आइए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, जहां हर चमक लाए समृद्धि। नियम और शर्तें लागू। Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio Osani mwtai Kangal Mamita rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chini tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Polo Central Mall, Agartala. Jotono khulumkha, hambai. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Khulumkha jotono no, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok.